Vidi ove budale. Ej, neko video Huga, treba mi popraviti auto. Nema ga ovde. Skinćemo ga golog, rećemo mu da odjebe znači sa mehaničarske, da više nikad ne dolazi ovdje i to je to, druže. Šta je, sisuljo mala? Diži ruke! I daj se, ajde, šta čekaš? Ovo mi ružan ko kurac. Slušaj ovako, sad ćeš ideš redom ovako i da se izvinjavaš svima. Izvinite, neću više nikad maskirani 1 praviti problem u mehaničarski. Izvinite, maskirani 2 nikad neću praviti problem u mehaničarski. Izvinite, maskirani 3 nikad neću praviti problem u mehaničarski. Izvinite, maskirani 4 nikad neću praviti problem u mehaničarski. Izvinite, maskirani 5 nikad neću raditi problem u mehaničarski. Bravo, glupane. Bravo, bravo. Zarujem jedan metak. Oh, shit! Malo ga je auto pogodio. Što ga auto satra starim? Jel ga pokupi auto, druž. Pa ja ne mogu vjerovat.